to widzisz to? Przysięg to stary. Chyba mi zrobisz miejsce teraz. O ja pierdolę. Przepraszam pana. Kręcę dalej stary. To musimy to położyć ten film. No powiedz, że to nie jest piękne normalnie. Ale nie patrz w telefon, patrz na szybko stary. No patrz na szybko, to lepiej. Oh, more, come on. Oni się to posikają.
mówiłeś nic?